can fly. Hello and welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Official YouTube Channel kelang arat do-an aphan setame nelitum ahin pen ning kangsam akardom nangpachiriklo, kardom. Karbi Anglong pen Karbi lam kanarjan along kacheparjan un theknei abangphu abangphi angbong pen akehai Sarmon Terang lapen ke akehaipi Valentina Rongpipi, alanglitum banghini sitame penang an Karbi lam kanarjan along kacheparjan pon ilitum kadokave sitame thek pon iklonglo. Lasi alanglitum aphan sitame puthot non akimi Karbi lam kanarjan along kacheparjan pon ilitum kadokave sitame thek pon ik tholongji. Labangso alunjir kelun alunsepo alunsepi atum amen lake non ove kimi pen Karbi alunjir kelun thek alunsepo alunsepi, lunsepo Elvinson Phangcho lapen ke lunsepi Mirbon Teronpi. Nanglitum apor chelong pon ik pulote non nelitum avideo konat arong pensi kelang pon ik bom ma comment section along tok pon ik tha, pachini pon ik tha. Lalote nelitum avideo konat arong asor si nangkelang dun ik ma nelitum chini pon ikpo. Labangso lam kanarjan amen lake Longtar Alangsun. O Ranam, o Ranam, nangphansi ne taram, nangsi chinilo ne kopai alam. Longtar Alangsun along an, tang abolon ko-an dei sengve kangsam, tang abolon ko-an dei sengve kangsam. Labangso alunjir alamthe ketok lapen ke ate-ot kepidun abangphu lake nongnam kachethang klong Karbi alunjir ketok theknei abangphu abangphi angbong pen akehai Ekon Timung. Labangso alunjir music kepidun abangphu lake nongnam kachethang klong music kepidun theknei abangphu akehai Sam Teron, alangli ke Evergreen Studio pen. Labangso lam kanarjan along mohor kenepdun abangphu lake akehai Dilip Terang. Editing abangphu lake akehai Sarmon Terang. Labangso lam kanarjan along makeup artist lapen direction abangphu lake akehai Chingbai Rongpi. Producer abangphi lake akehaipi Moina Terangpi. Labangso lam kanarjan sitame mohor kenep pon tang pon ik-etlo. Lapen ke ilitum kadokave sitame prapjin pen labangso lam kanarjan sitame Nokcham Langso Pictures YouTube channel along sitame thek pon ik long dap nangpo. Alunjir arju ik mepik lapen ke lam kanarjan sitame lang ik mepikji. Lasi ilitum kadokave sitame labangso lam kanarjan kelang pon ik longji aphan chonghong pon ik dinglo na. Pini avideo lang ik mesen pulote video aphan like isi pira, video aphan share pon ik ra, lapuson ta video kaiketa kelang pon ik longverji aphan nelitum achannel aphan kanghon pen subscribe pon ikpo pusi ning chethe pon iklo. Kadokave sitame dome thakme, tangte pini avideo ke pon ik-etlo. Kardom.